Saludos cordiales, mi nombre es Jocelyn Suárez de Mini Jardín de Jocelyn. ¿Te has preguntado por qué te encantan los colores llamativos? ¿Te has preguntado por qué nos gustan los colores en las plantas, en los árboles, en la ropa, en la comida, en la pintura de nuestras uñas, en nuestros labios, en nuestros ojos y hasta en nuestro cabello? Porque los colores de la naturaleza son importantes en nuestro diario vivir, como vestirnos hasta para una entrevista de trabajo, para dictar una clase, porque la profesión a veces va vinculada con el tono de color, las pinturas de las paredes de las oficinas, de las casas, el color blanco, el color verde, porque los hospitales utilizan colores azules, porque hay personas que le encantan las plantas teñidas de azul o con colores como verde, porque a mí me encanta el verde para mí es esperanza, es creatividad, el amarillo es poder, es aquel tesoro que llevamos dentro y queremos exteriorizar, como los girasoles. Me encanta. Bueno, fíjate, este pequeño video es para que indagues el porqué de los colores en la naturaleza, en tu vida diaria, en tu trabajo y en tu proyección de proyecto de vida personal. Todo, fíjense, todo en esta vida tiene un sentido hasta hasta vinculada con la religión, porque los colores en las Sagradas Escrituras, búsquenlo. Si son buenos investigadores, sacarán provecho tanto de cada uno de los colores como su significado. Si quieren estudiar psicología, busquen los colores en la psicología. Si quieren estudiar educación, busquen los colores en la educación, se los recomiendo. Ahí van a tener material para cortar, para indagar, para compartir y disfrutar. Que tengan feliz tarde.